Huijak koktwmani bisingtwi Anandabazar PS ni police Shantipara amchaini khoroksani nogo thangwi naituk khutuk khlai khe kwbangma bilati chuwakni botol rutugwi mankha. Koktwma rwgwi sai mankha Kanchanpur bwkhaktwi Anandabazar PS bai khopjak Shantipara amchaini khoroksa jora kolok romwino phekjaknai manwini baniya khlai tongo hinwi kok silchajak tongmani Shantipara amchaini Poredo Riyangni mungwi. Chasalni phungo Anandabazar PS ni police Poredo Riyangni nogo thangwi juda juda bumungni bilati chuwak bebagwi 538 botol rutugwi karikha. Tei Poredo Riyangno bo romkha Anando PS ni police. Koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha. Phekjaknai manwini baniya khlainai Poredo Riyangno Dorbanogo tisajaknai hinwi sakha SI Narendra Riyang. Oro Shantipara o raid khen tha as per information source. Khe thangwi chwng raid khe khe various brand foreign liquor no mai biha. Aro raid khe twiye par chwng thana twi biha. Hwnkhe bwsa rok mai bini klai? Total 538 bottles mai biha, je aro raid khema jagani. 538. Mane chini je khema chwng court no forward khe nai, chwng je jaga, je jaga mai bio, bagra bo tongo khe ba bagra ni mung no chwng PR submit khe nai. PR submit. Bo chini source information. Source information. SI Narendra Riyang. Bureau Report, Khumpui.